48 degrés, 50 minutes, 49-43 secondes, nord. 2 degrés, 18 minutes, 51-84 secondes, est. Et puis il n'est plus de mots. Le sémi du sort balbutie au bord. T'écoute. Te dit, t'écoute. Coûte que coûte. Croûte. Écoute, quoi tu dis tes mots, quoi? Plus de mots, débat. Tu te bats, toi. Toi, tu te tais. Tais-toi. Tu te tais, toi. Toi, tombe en trombe, tu fais, toi, au fait de toi-même, toi. Tombe en tombe, l'orgue dans le fond très bas, musique au caveau très las, et le son du rhombe là gronde au loin tout bas, tout bas. Des mots tu n'as plus, ne trouves, gratte en bordure de mémoire, les ongles raclent la boue des mots là-bas, fouaille, mais ne trouve pas. Accroupi au sable, va, cherche les mots, tu ne sais pas nommer tout ce qui ne se dit pas, tout au bord des mots et tout bas, débris de ce qui reste là, bride de ci, bride de là, très loin de tout, très loin de moi. Oise. Murmure et murmure. Muré, murmure est emmuré, mur emmuré le murmure. Ce petit son, ce son siffle sournoisement, sans cesser de siffler, si insufflé dans le silence, lance et lance le son, sifflement, suinte, cerne, souffle subrepticement, sans cesser de siffler ce son sue ma peau sur la su, c'est oui, ce son c'est. C'est le jour, c'est le vent, c'est le son. C'est le son du vent sur le jour et le jour du vent sur le son, le vent du jour sur le son, le vent du son sur le jour. Le jour léger, venté, le jour lourd, plombé, le son, le son sonne, résonne, rayonne, bouillonne, brouillonne, ne sait, ne sent, ne dit, ne ment, mente, mentait, mentirait, mentira, brûlera de ce mot menteur sournois. Noie, je me noie. Noix et noir et nuit et loi, foi folle, foi frivole, foi folle, folle foi, froisse, froissera, foisonne, foisonnera, cloisonne, résonne, sonne ce son, il est là ce son, somme, sommeil, son sommeil, il dit dors, dors. L'or du matin sur la fleur, défripe les pétales, parfum, les pétales, musc et poivre poivré, l'eau de rose fanée dans l'armoire de la chambre fleurie, les fleurs arrachées, le papier peint, maison vendue, mes sensations pillées, ce papier arraché, grande bande fanée, les années décollées, froissées, jetées et... Ah, pleure ma douleur de la maison, mur, chambre, cachette, grenier, bonheur broyé, petites heures noyées, grande journée, immense nuit, vaste péril et résistance, peur, bruit, son craquement, vibration. La fumée monte entre les lames de parquet, les sourdes paroles du soir susurrées, éclatées entre les gorgées de Bourgogne, cogne, cogne, cogne. Ne dis rien, parle, parle, pourquoi parler, dire, pourquoi mentir, les mots comme des rafales meurtrières ancrées, inoubliables, déblatérer le tatouage au fer blanc des mots de l'homme aux cheveux blancs, l'âme de l'enfant grésille sous le fer bouillant des mots du père. Ô l'oiseau du point du jour, chant, chanson, chansonnera, apprendra aux oisillons à chanter. Écoutez-moi, murmurez ce chant, la source que je sais, ce chant coule, découle, déboule, saute sur les cailloux de l'Oise, sur les graviers des allées, roule, roule, coule le parfum, musc, poivre, délicate fadeur, feuilles noyées au rivage, branchages, saules, presque jusqu'à l'eau, le peuplier froisse, frise, frissonne, sonne, sonne le son. Le silence sobre, somptueux silence, susurre.
Voici quelques extraits de la conclusion de L'eau et les rêves de Gaston Bachelard, un ouvrage terminé à Dijon le 23 août 1941 et publié aux éditions José Corti en 1942. La parole de l'eau. Pour bien montrer l'unité vocale de la poésie de l'eau, nous allons développer un paradoxe extrême. L'eau est la maîtresse du langage fluide, du langage sans heurts, du langage continu, continué, du langage qui assouplit le rythme, qui donne une matière uniforme à des rythmes différents. Nous n'hésiterons pas à donner son plein sens à l'expression qui dit la qualité fluide et animée d'une poésie qui coule de source. La poésie imitative nous semble en effet être condamnée à rester superficielle. D'un son vivant, elle ne retient que ses brutalités, ses maladresses. Elle donne la mécanique sonore, elle ne donne pas la sonorité humainement vivante. Pour bien reproduire un bruit, il faut le produire plus profondément encore. Il faut vivre la volonté de le produire. Il faudrait ici que le poète nous induisît à mouvoir les jambes, à courir en tournant pour bien vivre le mouvement asymétrique du galop. Cette préparation dynamique manque. C'est cette préparation dynamique qui produit l'audition active, l'audition qui fait parler, qui fait mouvoir, qui fait voir. On va nous accuser ici d'accepter comme des raisons solides de simples rapprochements verbaux. On va nous dire que les consonnes liquides ne rappellent qu'une curieuse métaphore des phonéticiens. Mais une telle objection nous semble un refus de sentir dans sa vie profonde la correspondance du verbe et du réel. Une telle objection est une volonté d'écarter tout domaine de l'imagination créatrice. L'imagination par la parole, l'imagination par le parler, l'imagination qui jouit musculairement de parler, qui parle avec volubilité et qui augmente le volume psychique de l'être. Cette imagination sait bien que la rivière est une parole sans ponctuation, une phrase éluardienne qui n'accepte pas pour son récit des ponctuateurs. Ô chant de la rivière, merveilleuse logorée de la nature enfant! Et comment ne pas vivre aussi le parler liquide, le parler gouailleur, l'argot du ruisseau? Si l'on ne saisit pas facilement cet aspect de l'imagination parlante, c'est qu'on veut donner un sens trop restreint à la fonction de l'onomatopée. On veut toujours que l'onomatopée soit un écho, on veut qu'elle se guide entièrement sur l'audition. En fait, l'oreille est beaucoup plus libérale qu'on ne le suppose. Elle veut bien accepter une certaine transposition dans l'imitation, et bientôt elle imite l'imitation première. À sa joie d'entendre, l'homme associe la joie du parler actif, la joie de toute la physionomie qui exprime son talent d'imitateur. Le son n'est qu'une partie du mimologisme. Tombant de la feuillée après l'orage, il est des gouttes qui clignotent et qui font trembler la lumière et le miroir des eaux. Allez voir, on les entend frémir. Il y a donc, d'après nous, dans l'activité poétique, une sorte de réflexe conditionné. Réflexe étrange, car il y a 3 racines. Il réunit les impressions visuelles, les impressions auditives et les impressions vocales. Et la joie d'exprimer est si exubérante que finalement, c'est l'expression vocale qui marque le paysage de ses touches dominantes. La voix projette des visions. Lèvres et dents produisent alors des spectacles différents. Il est des paysages qui se conçoivent avec les poings et les mâchoires. Il est des paysages labiés, si doux, si bons, si faciles à prononcer. En particulier, si l'on pouvait grouper tous les mots à phonèmes liquides, on obtiendrait tout naturellement un paysage aquatique. Réciproquement, un paysage poétique exprimé par un psychisme hydrant, par le verbe des eaux, trouve tout naturellement des consonances liquides. Le son natif, le son naturel, c'est-à-dire la voix, place les choses à leur rang. La vocalisation commande la peinture des vrais poètes. Pas de grande poésie non plus sans de larges intervalles de détente et de lenteur, pas de grands poèmes sans silence. L'eau est aussi un modèle de calme et de silence. L'eau dormante et silencieuse dans les paysages, comme dit Claudel, des lacs de chant. Près d'elle, la gravité poétique s'approfondit. L'eau vit comme un grand silence matérialisé. C'est près de la fontaine de Mélisande que Péléas murmure. Il y a toujours un silence extraordinaire. On entendrait dormir l'eau.
Il semble que pour bien comprendre le silence, notre âme ait besoin de voir quelque chose qui se taise. Pour être sûre du repos, elle a besoin de sentir près d'elle un grand être naturel qui dorme. Maeterlinck a travaillé aux confins de la poésie et du silence, au minimum de la voix, dans la sonorité des eaux dormantes. L'eau a aussi des voix indirectes. La nature retentit d'échos ontologiques. Les êtres se répondent en imitant des voix élémentaires. De tous les éléments, l'eau est le plus fidèle miroir des voix. Le merle, par exemple, chante comme une cascade d'eau pure. Tout est écho dans l'univers. Si les oiseaux sont, au gré de certains linguistes rêveurs, les premiers phonateurs qui ont inspiré les hommes, ils ont eux-mêmes imité les voix de la nature. Ou les oiseaux de nuit ont-ils pris les sons tremblés, frissonnants, qui semblent la répercussion d'un écho souterrain dans les ruines? L'eau est aussi une vaste unité. Elle harmonise les cloches du crapaud et du merle. Du moins, une oreille poétisée ramène à l'unité des voix discordantes quand elles se soumettent au chant de l'eau comme à un son fondamental. Le ruisseau, la rivière, la cascade ont donc un parler que comprennent naturellement les hommes. Comment des voix, écoutées avec une sympathie si fondamentale, ne seraient-elles pas des voix prophétiques? Pour rendre aux choses leur valeur oraculaire, faut-il les écouter de près ou de loin? Faut-il qu'elles nous hypnotisent ou faut-il les contempler? De grands mouvements de l'imaginaire prennent naissance près des objets. Tous les corps de la nature produisent des géants et des nains. Le bruit des flots emplit l'immensité du ciel ou le creux d'une coquille. Ce sont ces deux mouvements que l'imagination vivante doit vivre. Elle n'entend que les voix qui s'approchent ou les voix qui s'éloignent. Celui qui écoute les choses sait bien qu'elles vont parler trop fort ou trop doucement. Il faut se hâter de les entendre. Déjà, la cascade fracasse ou le ruisseau balbutie. L'imagination est un bruiteur. Elle doit amplifier ou assourdir. Une fois l'imagination maîtresse des correspondances dynamiques, les images parlent vraiment. La consolation d'un psychisme douloureux, d'un psychisme affolé, d'un psychisme évidé, sera aidée par la fraîcheur du ruisseau ou de la rivière. Mais il faudra que cette fraîcheur soit parlée. Il faudra que l'être malheureux parle à la rivière. Venez, ô mes amis, dans le clair matin, chanter les voyelles du ruisseau. Où est notre première souffrance? C'est ce que nous avons hésité à dire. Elle est née dans les heures où nous avons entassé en nous des choses tues. Le ruisseau vous apprendra à parler quand même, malgré les peines et les souvenirs. Il vous apprendra l'euphorie par l'euphuisme, l'énergie par le poème. Il vous redira, à chaque instant, quelques beaux mots tout ronds qui roulent sur des pierres.